Anya laki din! Anya gatang melang. Sana ka gumatang ang timinda. Ha? Umay kula kumasaludsodan no mano tinatakaw a kwarta da selya idirabi. Ay na, nagdakal Nasurok ka no a 50,000 tinatakaw kadakwada. Agasem man kat ijay gayam tawa tinagnaan ti agtatakaw. Anya? Isuanas kan abantayan tayo ti babbalay tayo. Agraira manan dagiti salbag nga agtatakaw. Asino kumangay ti agtakaw dito yung lugar tayo? May salaang matyam amo ti tattao dito yung agtatakaw. Anyat kayat mo asawan melang. Masiguradok akaraman ti anak ni Andrea kadagiti agtatakaw anang sirrek iti balay da selya. Anya, oy melang, anya ka din day tanga ibagbagam. Masiguradok kunak tumet. Hay, nakababain lakit di ti kasta. Agtatakaw ti anak. Naimbaglaangan ta saan akas di ti anak ko. Ay, anya lakit di. Anya ka mo timilang? Una ba natin? Apay manan aya, Orlando. Kasangsangpot mo pa'y laang, agong-ungot ka manan. Anya manan ti pagong-ong tam aya. Apa na pa mo yung bagbagay ti tattao? At nagtakaw yung balay da silya? Kati anak ni Andrea? Katpod nomat. Ay, apo. Amok manipod anggad. Agtatakaw ti anak ni Andrea. Iso ang malamang sa malamang. Iso ti nagtakaw, iti nasurok a 50,000 a kwarta da selya, iti balay da. Anya? Ay, isang sakit di at ingat gatang da Andrea, iti makmakanda. Ay, una yan. Apay, da ka di ebidensyam. Takas talatan ka lakaparaking ka nga agsasaw iti kasta. Ha? Nung ay dumanon na itakin ni Andrea. Sada kay daraw. At daraw laban mau. Talaga asang kang agpampanunaw. Noon niya tinapanuno mo, sawang mulatan. Di ka pa'y panunutan no pa kay sagmakam. Salbag to. Anya? Anya nga. No, idarom da ka po iti kinachismusam makamuka. Tiyawanan ba in amilang? Ay na, makapangariyot at talaga. Nagmayat lakit din nga ikan ti pagnakman aya. Dayta nga raod ka ti parikot ken ko, ana. Apay, adda nga ta ebidensya na ati anak ko tinagtakaw jay balay da selya. Ay, jakman amo iti day ja babae. Imbabain na kami nga awan ka amu-amu mi. Una yun. Kasaritan tuman ni Andrea. Bagbagaam asad ana saya at dayjay ngar aramiden na. Ay, talaga abagbagak anti. Ngam idjayan barangay ta idarum ko. Anya? Anti, ikak man ti pagnakman na. Idi natakawan da silya, at dati anak ko busy-busy nga agayam ti silpon na ijay balay. Sa ita, ibaga na at ti anak ko tinagtakaw. Makasalpag at talaga anti minda. O mare, si kamot gayam. Itaman pa nga may kaditi balay me? Imayak may lang, takayat ko nga ipakaamukin ka nga indarum ka ijay barangay. Anya? Amom, nagalas at talaga ti ugalim. Manipod pa idi aging gaita. Mare, mabait lang ha. Anya ka diti parikot mo? Di ka man aging didi nga awan ti amom. Tamangan no matong pakapay dito'y teritorium. Ha? Apay, ada ka di ibedemsyam ati anak ko tinagtakaw ijay balay da silya. Mare. Agasem man, nagpalaod, nagpadaya ka nga napan nang ibagbaga iti tattawa ti anak ko tinagtakaw ijay. Ay. Intunulonis, agkikita tayo jay barangay. Isaganam ti ebidensya, milang. Lakay, pangasim mo na. Tulungan na. Tulungan nga ibagbagam, Mike. Makamuka. Parikot mo rin tao. Anya ka matan. Kasla sa anak mo tang ipatpatag ng asawa mo, Orlando. Patag nga. Tulungan na ko, no? Saan ka na pagbigbig yan, no? Itirabi. Ay, uray. Daimak. Mabyaga, kurawan sibog-sibog, salbag kinay. Oho? Kunamlaang dayta. Si Kapay atong galrabi, agkuldek. Yamuking kami lang. Alam mo tan alakay.
Pangaasim ta tulungan na ka makipakaasi kini Andrea. Asaanan nga ituloy ti darom kontra kanya. Ay, saan? Ayos lang kanya ngay darom na ka. Pag-ayak ko, oh. Anya? Barang isuntumit tan di pag nakmamababae ka. Dahil tati maghanap mo, iti kinachismosa munay. Uri awan ibilin siyam, nagturag ka kagsasaw. Alamot na. Saan naklang at tulungan ta kitam? Agsina ta iti pagidaan ko naktamat. Kan orag kay data. Ay, jaklakit dito lo ka papa tanak. Uray po utam. Talaga nga on sirsirbing mga asawa. Naglaing ka ngagsaw. Idi na minsan, kunam nga outside ak di ko lambaw. Ngamidi ko nakaruar mo takuti, imaw. Anya? Dahita ngamin, di bagbagaking ka idipay, kumare. Mare. Kita man dahita, all di mo di asawam, kahit saan nakakayat at tulungan. Wan nga rod kumari. Aging ka saan kayo pa nagsasarita iji barangay hall, inka na iji balay da Andrea. Ha? Inka makipagpakasi, barang masyan pa iking ka. Panag ko na. Saanan ang maasyan dayjay kanya. Kasta unay ngamin ti pungtot na. Amo ka na singpat kan manakaawat ni Andrea. Basta ikarim king kwa na, asaan mo nga ulitin, di naramid mo, apan ang ibabain mo, iti pamilya na. Awan mari. Barang maalokoy ko nilakay ko inton malam. Tadwa kami amapan. Ay, kin orin nila kay mo. Ikarimot lang king kwa na, asaan mo nga ulitin. Saanan at talaga kumari. Mababain akon kunaktuman. Apay, no pagmultaan na ka ni Andrea, ada ka di pagmulta, melang. Uy, pangalakay ko maanti. Awan trabaho kita. Kung kastamot na nila kay ko. Awan trabaho na, tanalpas mo tanti pa nagraraot dito lugar tayo. Oh, mutlagayam. No kastamot laang. Ingkan, iji balay da Andrea. Anti, nasingpot mo't ni Andrea. Lakit di makisarita ka kan kuha na itinasayaat. Kan kang runaan na, ikarem asaan mo nga ulitan ti inaramid mo kadakwada. Wananti, dua kami kinilakay ko mapaninton malam. Barang mayat amang kadwa kanya. Kita amanday ta. Oray ti asawam, di na kayat akadwaan na ka, taadalat tamot bain na. Saan na maulit, anti? Ay rumbang laang. Adal day taken ka, asaan anasaya at agib-ibat iti sao, nang runa no awan ibidensya. Anti, maibabain ka lang arodan. Mabalin ka pa'y maikulong. Gapulang iti kinadarasudos mo. Maawatam melang. Alamot din alakay. Intan iji balay da Andrea. Anya. Mabutong ako nga mino siya klang timapan. Ang mga nonya pa'y ti maaramid na kanya. Anya kung matipagbungam ka, si ka lang aro din nakabasol ka na kwada. Anya kamutan, alamutan kadwan na. Siguro, ada sa bali babae man niya. Saan na kung ipatpatag, isuwakas na kakanya kon. Nagaduka nga ibagbagaman. Hingakideng barang ada ni Andre Gibalayda. Umay kamutan Orlando aya. Ay saan? Jack kaya tumay ko naktumay. Tanong mo man niya. Siyak di mababayin ka ni Andrea. Gapoy tayo naramid mo. No saan ka nga umay? Pulos, asaan ka na pagbigyan manipod ita? Tandaan ang data! Ha? Ay, saan mo ngayon nato yan? Mala, kaduang ka malangay. Ngam pangasim tagkari ka kanya kasaan mo nga ulitan, di narabib mo. Tanakababayin. Wan ka di, ahapaw. Umaykan, tain taman agpakasi isang wanan ni Andrea. Agwan ka motlagayam. Basta ibagaklaan asaan ka na pagbigbigyan. Ay, salbag ka! Inton nagaputa jay, pumalakapaktan. Wan! Nagramang ka mo Mare, pangasim mat na. Maasyan ka kumamot kanyak. Anya? Maasyan nga ibagbagamot melang. Apay idinapan mo yung bagbaga iti tattao at ti anak ko tinagtakaw iti enda selya. Naasyan ka kadi? Mare, Ay, kumaray. Siya akong tagkid daw iti pamakawangking ka. Gapoy tinaramid daw iti milang asawa. Pangasim maray, sa mo ko mga ituloy ti darum mo kontra iti asawa. Hay, agyaman ka melang. Gaputa at dapay na bati nga asik parakin ka. Kunbain ko iti asawam.
Anyat kahit mo asaon, Mari. Ala, saan kon nga ituloy ti darom ko kontrakin ka? Ngam agkari ka kanyak asaan mun to apulos nga ulitin. Tano mamingsan pa'y nga ulitem. Talaga asa ang kanto apakawanan. Tandaanam dayta. Ay na, agyaman na ka talaga, kumari. Kaya't asawan dayta. Awan ti maangay apa nagtutungtong ang tunulonis iji barangay hall. Awan, isu nga agyaman ka. Tada pa'y nabatbate akin nasingpet ko. Melang. Da kayo mo't gayam nga agasawa ti masabat ko, Milang, kan Orlandaw. Ay, unang Kyle. Naggapo kami, mandita bangan. Basta ka day. Papanan nyo ngayon, Kyle. Ay, di talagang Orlandaw. Siguro, sapsapulo niyo ti apo ko yung nga adik anya. Anya? Anya ka din dito kay bagbagam, Milang. Madinsa. Katuan mo't. San aya naglaing nga gusar iti maiparit niya agas ti apo ko yo, nga anak ni Anseng. Hoy, Milang. Anya man dahi tangay bagbagaman? Pudno, ba't san aya? Diyak kaya't dahi tatabas tingiwan mo babae ka Ada ka di ebidensya, iti dahi tangay bagbagam. Di kay kailangan min aklunan. Idi pa nga amok ti maipapaniti day tangkal. Hoy, Milang. Ala, no ammom. Ijay takarot barangay hall ngagsarita. Ijay mo nga irwar, ti ebidensya. Hay, jak amaw no niya taramida king Kamilang. Jak amaw no niya taramida. Tamno mabaliwan dahi tanga kinachismusam. Lakay. Kinadwang ka lang aro na napanigayan ni Andrea. Tamno agkid daw iti pamakawan. Ngamitala nga panagawit ta. Kasta man ang tinarami mo. Saan kumot ngayon gagara day jay lakay? Anya saan nga ibagbagamay? Makamu ka man langan no niya taramidin na Uncle Kulas King ka. No agdarom kontra King ka, makamukan. Agawit ako ni lugar may. Anya? Ay nauma ko niti kasta nga rami mo. Hoy Orlando, nagawit ka dyan lugar yaw. Di awan ton timang sibog kanya kon. One now, ada sibugam ijay. Ay, ibagam lang! Ay salba ka kiday. Sibsibog. Awan bibiyang ko iti dayta. Mabiyaga nga ore awan sibog. Oho, kung kunam lang dayta. Pangaasim lakay. Saan ka pumanaw? Andiyak lakit di amo ti aramidak no belang takaswanak nila kay Kulas. Ay makaamukan ko naktumay. Makaumarit ang ugalim. Ay naglis ka man. Tinakisimba na kiti kawas ka. Agawit ako ni dyan lugar may. Ay, diyak ka muna niya ti ibagaking Kamilang. Pangaasim ko, Mari. Kadu anak ko may di barangay hudin to no may alawas. Anya? Talagang impay-payso nila kay Kulas di na panagdarong kontra kanya. Ay, kad makamu ka Kita man, kit oray ti asawam, saan na nakananos king ka. Iso anagawid din iti lugar da. Patsyam na dyan. Agsublintong matlang na makasibsibog. Uray po ito. Awan pa'y makalawas. Agawid na dyan. Nita, maalam pa lang tagpasibog-sibog. Kit agkakanat lang aro din ti mangidardarom king ka, gapo iti naramid mo. Anya? Ay, awan ti manamnamam kanyak Milang. Saan ka makaduaan iti barangay hall? Sangwam day ta, asikalaang, bareng agnakam kan. Mari. Numalpas kayong agtutungtong iti barangay hall, no adamanin masabat mo a tao, ibagam manen nga gusto sa riti may parit nga agas. Wino saan, ibagam nga iso tinagtakaw, tapno idarumta ka manen, naging gat may kulong ka. Salbag ka. Amo melang, no adda pa'y tisawan na lablabas ngam tabed. Kasjay ka. Uy, nalabas ka man ng agsasao, Andrea. Pudno mat sana ya. Agasem man. Saanen anak kaanos ti asawam kin ka. Gapu iti kasta nga aramid mo. Apay, saan ka kadi amabutong ama ikulong? Gapu lang iti kinachismusam. Nagturod ka ngamin nga agsasaw nga uray awan ebidensyam. Iti kaano man, saanan ang maulit, Mari? Ay, jaklapat tyan day ta. Pinakawan ka lang nga ruden iti naramid mo kada kami. Gapu iti bain kumutan iti asawam. Ngam iti panagawid yu. Adda-ada gustiin sa ronom. Ay, nako. Manipod ita. Jakon agsasao ko, Mari. Patsyam day ta. Tapnukit di mapnek ka. Amin latan at tao ang masabat mo. Bagaam nga agus usar. Wino agtatakaw. Makasara kan tulat tamot Anya? Jak amo no kasanuday ta apan ang ngiw-ngiwat mo melang.
Ay, anyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.